is a very important part of the growth that we're seeing and will see here in Asia. คุณเฟรดริกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งสำคัญที่ทำให้เอเชียเติบโตได้ถึงทุกวันนี้ When he joined Synergy, he brought with him years of experience. ในวันที่เขาร่วมกับ Synergy นั้นเขามาด้วยประสบการณ์อันมากมาย And I was very, very excited to hear when Synergy, when Dan Norman, the president, told me about Frederick. แล้วผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากในวันที่คุณแดนนอร์แมนบอกผมเรื่องคุณเฟรดริก Because it just showed to me that Synergy is very committed to your success. มันทำให้ผมเห็นว่า Synergy เนี่ยลงมือมีความคอมมิตเมนต์ที่จะช่วยให้ Synergy ประสบความสำเร็จ And you can tell that Frederick already understands the potential and the value that is Synergy Worldwide. แล้วตัวคุณเฟรดริกเองนั้นก็เข้าใจถึงความเป็นไปได้ของ Synergy ที่จะประสบความสำเร็จได้ยิ่งใหญ่กว่านี้ So thanks, Frederick. Very happy you're here. ขอบคุณคุณเฟรดริกค่ะ I'd also like to thank Kuno and the great staff that's here in Thailand. ผมเองอยากจะขอบคุณกับคุณโอแล้วก็สตาฟทุกคนในบริษัท We've worked together for many years and we've had a lot of fun. เราทำงานด้วยกันมาหลายปีครับแล้วเราก็มีความสนุกมาก And like I said, I always look forward to coming back to Thailand. และอย่างที่ผมบอกครับผมอยากจะกลับมาประเทศไทยอยู่เรื่อย So Frederick asked who has been here since 2014. ๆคุณเฟรดริกถามว่าใครมาในปี 2014 บ้างครับช่วยยกมือให้ผมหน่อย Right? Okay. Oh wait. Yeah. That was a little earlier than 14. It's been a really important year for Synergy in Asia. มันเป็นปีที่สำคัญมากสำหรับ Synergy Asia ครับ We're seeing growth that we've never seen before. เราได้เห็นการเจริญเติบโตที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน And we believe that we will see that same growth from here in Thailand as well. แล้วผมก็เชื่อว่าการเจริญเติบโตนั้นในประเทศไทยเช่นกัน And I'm going to talk to you tonight about some reasons why. วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเหตุผลว่าทำไม But you know, I haven't been here for a couple of years. ผมอาจจะไม่ได้มาสัก 2-3 ปีแล้ว And like I said, I love it when I come back to a market and I see familiar faces. ผมรักที่จะเข้ามาในตลาดที่ผมไม่ได้มานานแล้วแต่ยังได้เจอหน้าเดิมอยู่ Because I know that people are always getting pulled in different directions, and there's other companies and there's other startups and a bunch of stuff going on. เพราะผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติที่คนเนี่ยจะถูกดึงออกไปในบริษัทอื่นๆแล้วมีอะไรมากมายเกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อม But I'm going to show you tonight why you need to ignore that noise. แต่ผมจะอธิบายว่าทำไมคุณถึงไม่มีความจำเป็นต้องสนใจสิ่งเหล่านั้นเลย I know many people that decided to leave Synergy years ago. ผมรู้จักคนบางคนที่เลือกที่จะออกจาก Synergy เมื่อปีที่แล้ว And I stayed. และผมเลือกที่จะอยู่ And every month Synergy pays me a check. แล้วทุกๆเดือน Synergy ก็จ่ายเงินผม And these guys go to another company because it's brand new and there's all this hype around it. แล้วคนเหล่านี้ก็ไปบริษัทใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเพราะว่ามันใหม่มากมันน่าตื่นเต้น And within a few months, the company's out of business. และอีกไม่กี่เดือนต่อมาบริษัทนั้นก็ปิด So these people go to another company. แล้วคนเหล่านี้ก็ต้องเปลี่ยนบริษัทอีกต่อ And then go to another company. แล้วก็ย้ายไปอีกบริษัท That is not how you build a residual income in this business. มันไม่ใช่วิธีการที่คุณจะมีรายได้อย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนั่นไม่ใช่วิธีการเลย How would you like to get paid 5 years from now for the work that you're doing today? คุณอยากมีรายได้อย่างไร5 ปีต่อจากนี้ล่ะ That's what this business model is. นี่คือโมเดลของ business ที่นี่ Are you the one making that noise? Probably me, huh? If I am with a company that's not in business, how are they going to pay me? ถ้าเกิดบริษัทนั้นยังไม่มีตัวตนอยู่แล้วเขาจะจ่ายเงินให้คุณยังไง 10 years ago, I had the opportunity to be part of the launch into Synergy Korea. 10 ปีที่แล้วครับผมมีเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเปิดตัว Synergy ที่เกาหลี So I worked very hard. ผมทำงานหนักมาก Spent a lot of time in Korea. ให้เวลากับที่ประเทศเกาหลีช่วงระยะเวลา Ate a lot of bulgogi, ทานบูโกกิอย่างเยอะ which is not a bad thing. อาจจะไม่ใช่เรื่องที่แย่เท่าไหร่ But I spent a lot of time and worked very hard 10, 9, 8, 7 years ago in the Korean market. ผมใช้เวลาทำงานอย่างหนักเมื่อประมาณ 7-8-9 ปีที่แล้ว So today, once a month, Synergy puts money into my bank account.
และในวันนี้ทุกๆเดือน Synergy ก็มีเงินโอนเข้ามาในบัตร account ในบัญชี my paycheck. เช็คของผม And a big piece of that check every month is from work that I did 10, 9, 8 years ago in Korea. มันคือเงินก้อนมหาศาลที่ผมเคยทำงานหนักเมื่อ 7, 8, 9 ปีที่แล้ว It's really important that you understand that. มันเป็นเรื่องสำคัญครับที่ทุกคนจะเข้าใจ Because if you truly want to build a residual income, เพราะถ้าคุณต้องการที่จะมี passive income ที่แท้จริง if you want to build a business like Frederick said where you can pass it off to your children or grandchildren, ถ้าคุณอยากสร้างธุรกิจที่คุณสามารถให้ลูกให้หลานคุณได้ไปตลอด there are certain elements that have to be present for that to happen. มันมีอยู่ไม่กี่หัวข้อที่คุณจำเป็นต้องรู้ว่ามันจำเป็นต้องมีถึงจะให้สิ่งนั้นกับคุณได้ But before we do that, แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นครับ I want to, oh, there's Mr. Huang. We'll talk about him in a little bit. เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงคุณวังต่อนะคะ I want to give you guys a little bit of my background. ผมอยากให้ทุกท่านได้รู้จักที่มาที่ไปของผมก่อน And look at some businesses that I had in other industries that are very similar to what we have with Synergy Worldwide. รวมทั้งได้รู้จักถึงธุรกิจที่ผมเคยทำก่อนที่ผมจะเข้ามาทำเกี่ยวกับ Synergy Worldwide When I was 21 years old, ตอนที่ผมอายุ 21 ปี the university called me on the phone มหาลัยโทรมาหาผมครับ and said, please don't come back. แล้วโทรบอกว่าได้โปรดอย่ากลับมาเรียนอีกเลย And I was very happy. แล้วผมก็มีความสุขนะ I did not like school. ผมไม่ชอบเรียนหนังสือ I have a lot of energy. ผมมีพลังงานมากมายเลย So I can't sit still. ผมก็นั่งอยู่กับที่ไม่ค่อยเป็นนะครับ I played baseball, so I liked that part of school. อ๋อผมชอบเล่นเบสบอลนั่นคือส่วนเดียวที่ผมชอบเกี่ยวกับการเรียนหนังสือ I liked the social part of school, ผมชอบที่จะมีสังคมในโรงเรียน but I didn't like the books and all แต่ that. ผมไม่ชอบการนั่งเรียนหนังสือ So I left, แล้วผมก็ออกจริง and I wanted to be an entrepreneur. ๆแล้วผมต้องการที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว My father was not very happy about that พ่อผมตอนนั้นคงไม่ค่อยมีความสุขกับสิ่งที่ผมตัดสินใจ because he's a professor at that university. เพราะพ่อผมเป็นอาจารย์ที่มหาลัย Yeah, he's an electrical engineering professor. เขาเป็นครูสอนด้าน electric engineer He's super smart. วิศวะไฟฟ้านะคะเป็นคนที่ฉลาดมาก He has written 18 college textbooks for engineering. เขาได้เขียนหนังสือทั้งหมด 18 เล่มในการสอนเรื่องวิศวะไฟฟ้าให้กับมหาลัย He probably was wondering what happened to his son. แล้วเขาคงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายของเขา But I do know this, he never had to worry about having me in any of his classes. แต่เขาสบายใจทุกครั้งที่ไม่มีคุณมาร์คในห้องเรียนเขาเลย So he was angry with me when I left school because he thought that I needed to get my degree. วันนั้นพ่อผมโกรธครับที่ผมไม่เรียนหนังสือต่อเพราะเขาคิดว่าผมควรมีใบปริญญา But for me, and I'm not saying school's a bad thing, school's a good thing. แต่สำหรับผมไม่ได้บอกนะว่าโรงเรียนเป็นสิ่งที่ไม่ดี But for me, it wasn't my passion, it wasn't what I wanted to do. แต่สำหรับผมไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ So I left and I started working. ผมก็ออกจากการเรียนหนังสือแล้วก็เริ่มทำงาน And I started different companies. แล้วผมก็เริ่มบริษัทหลากหลายมากมาย And I made a lot of mistakes. แล้วก็ทำความผิดพลาดมากมายเช่นกัน Because I didn't really have a mentor. My dad is an electrical engineer. He doesn't know a lot about starting businesses. เพราะตอนนั้นผมไม่มีเป็นใครเลยที่จะเป็นผู้แนะนำเพราะพ่อผมเนี่ยเป็นคุณครูสอนที่มหาลัย But I started, over the last 24 years or so, I've started over 50 businesses. ตลอดเวลา 24 ปีที่ผ่านมาผมมีทั้งหมด 15 ธุรกิจด้วยกัน Some of them were pretty good successes. บางอันก็ประสบความสำเร็จไปด้วยดี And some of them were great failures. บางอันก็ล้มเหลวอย่างน่าอับอาย And where I learned the most was from the failures. แล้วเวลาที่ผมได้เรียนรู้มากที่สุดก็มาจากสิ่งที่ผมล้มเหลวนี่แหละ The mistakes that I made taught me better lessons than the successes that I had. ความล้มเหลวที่ผมทำลงไปสอนให้ผมเนี่ยได้ดียิ่งกว่าธุรกิจที่ทำแล้วประสบความสำเร็จซะอีก So some of the companies I just listed up here, อันนี้ก็คือเป็นลิสต์ของคอมพานีที่เขาได้เคยทำมา the custom motorcycle shop, มีบริษัททำมอเตอร์ไซค์ a music company, บริษัทเรื่องเกี่ยวกับดนตรี sunflower seeds. เม็ดทานตะวัน So if you want any sunflower seeds, you can. ถ้าใครอยากกินก็ถามผมได้
movie company, แล้วก็บริษัทเกี่ยวกับหนัง and different companies. แล้วก็มีอีกมากมาย One company that we started in 1994 was an internet company. หนึ่งในบริษัทที่เริ่มในปี 1994 ก็คือเป็นบริษัทเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต Now I want to talk about this because there's so many great parallels between that company and the environment that we're in with Synergy Worldwide. ผมอยากจะพูดถึงบริษัทนี้เพราะว่ามันมีความคล้ายคลึงกับความเป็น Synergy Worldwide When we started this company, nobody knew what the internet was. วันที่ผมเริ่มธุรกิจนี้ครับไม่มีใครเลยรู้จักว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไร Can you believe that? คุณเชื่อได้ไหม Nobody knew what the internet ไม่ was. มีใครรู้เลยสักคนว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไร So when we went and talked to somebody about our company, we first had to teach them what the internet was. ในวันแรกที่ผมจะต้องไปคุยธุรกิจกับใครสักคนผมจำเป็นจะต้องสอนเขาครับว่ามันอินเทอร์เน็ตคืออะไร And then we had to teach them how they could take their products or services and put them onto our mall. แล้วเราก็ต้องสอนเขาอีกครับว่าเขาเนี่ยจะสามารถเอาสินค้าที่เขามีในมือเนี่ยลงไปในอินเทอร์เน็ตเหมือนเป็นการช้อปปิ้งมอลล์อินเทอร์เน็ตได้ยังไง And in 1994, 1995, it was pretty slow. There wasn't really a lot going on with the internet. ในปี 1994 ถึง 1995 เนี่ยมันค่อนข้างเติบโตได้ช้าเพราะว่าคนยังไม่ค่อยรู้จักว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไร But we believed that it was going to be big. แต่เรามีความเชื่อครับว่าวันหนึ่งมันจะยิ่งใหญ่ So we kept working. เราก็เลยยังทำงานต่อ Now in 1996, an interesting thing happened. แต่ในปี 1996 เนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น The media started to get behind the internet. เรื่องข่าวหรือมีเดียคือโฆษณาทั้งหลายเนี่ยเริ่มพูดเรื่องอินเทอร์เน็ตมากขึ้น You couldn't pick up a newspaper or a magazine that didn't say something positive about how the internet was going to change the way the world did business. ในวันนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะหยิบแมกกาซีนหรือหนังสือพิมพ์ขึ้นมาสักเล่มนึงและไม่พูดถึงอินเทอร์เน็ต So I call that a peripheral influence. ผมก็เลยเรียกว่ามันเป็นความโชคดีที่สิ่งแวดล้อมมันนั้นผลักดัน We were working, but other things were happening that helped our company grow. ในขณะที่ผมกำลังโฟกัสในงานที่ผมทำแต่ความโชคดีคือสิ่งแวดล้อมมันผลักดันไปที่งานของผม So between 1996 and 1998, ในระหว่างปี 1996 ถึง 1998 we grew from maybe, I don't know, a few hundred stores to thousands of stores. จากเพียงไม่กี่ประมาณหลักร้อยของร้านค้าในอินเทอร์เน็ตกลายเป็นหลักพัน Our revenues grew over 1,000%. การเจริญเติบโตมากกว่า 1,000% Our traffic went from about 300,000 hits a month to over 40 million hits a month. ก็คือจากที่คนเข้ามาดูในเว็บไซต์จากประมาณ 30,000 คนมันกลายเป็น 40 ล้านคน So we ended up in 1998 selling this company และในปี 1998 ผมตัดสินใจจะขายบริษัทนี้ for a lot of money. สำหรับเงินที่ค่อนข้างมหาศาล And it was because of many things, but one was because the timing ended up being so good. มันเป็นเพราะเหตุผลเดียวครับคือเวลาทามมิ่งนั้นมันเป็นเวลาที่ดีที่สุด Now we're going to talk a little bit about synergy and why that same timing applies to your business right now. ผมเลยอยากจะอธิบายว่าทำไมทามมิ่งที่ดีแบบนี้เหมือนบริษัทเก่าของผมเนี่ยถึงเป็นทามมิ่งที่ดีเช่นกันใน Synergy But I want to tell you a little bit about how I joined Synergy. แต่ก่อนอื่นผมอยากจะบอกอธิบายว่าทำไมผมถึงเลือกที่มาจอย Synergy When we sold that company, I was 32 years old ในวันที่ผมขายธุรกิจนี้ครับวันนั้นผมอายุ and I retired. 32 และผมก็เกษียณ I had nothing to do. ไม่ต้องทำอะไร And it lasted for about 12 minutes แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นได้แค่ 12 นาที because I got very bored เพราะผมเบื่อแล้ว and wanted to be doing และ things. อยากจะ Right? ทำอะไรสักอย่าง So that's when I started the motorcycle shop, the music company, นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่เริ่มธุรกิจเรื่องเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์และธุรกิจเกี่ยวกับดนตรี had a rock and roll band, ผมมีแบรนด์ดนตรีร็อกเป็นของตัวเอง had really long hair, มีผมยาวมาก had a lot of fun. แล้วก็มีความสุขมาก But the interesting thing was these businesses that I started, I just didn't have this great passion for. แต่มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกครับว่าทุกๆธุรกิจที่ผมเลือกทำนั้นผมไม่มีความคลั่งไคล้ที่อยากจะทำมันขนาดนั้น Because I think sometimes when you take just a hobby and you turn it into your job, it's hard to really develop a high level of passion. เพราะผมคิดว่าบางครั้งที่คุณเลือกเอางานอดิเรกที่คุณรักเนี่ยมาทำมันเป็นธุรกิจมันยากที่จะทำให้มันเติบโตไปมากกว่านี้ And who would agree that passion is very important to have success in your business? มีใครเห็นด้วยไหมคะว่าความคลั่งไคล้หลงไหลสำคัญมากในการทำธุรกิจ All of us, right? Passion is very, very important. So I decided to start doing something I was passionate about and started another internet company. ผมก็เลยตัดสินใจเริ่มทำสิ่งที่ผมคลั่งไคล้และหลงไหลนั่นก็คือธุรกิจอินเทอร์เน็ตอีกครั้ง
And I went to, so I developed this internet technology แล้วผมก็สร้าง develop ให้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ and called up Dan Higginson, แล้วผมก็โทรหาคุณแดนฮิกกินสัน the founder of Synergy Worldwide, คนที่เป็นผู้ก่อตั้ง Synergy Worldwide and we went to lunch. แล้วเราก็ไปกินข้าวเที่ยงกัน And we went to lunch because I wanted to sell him on my product. ผมนัดเขากินข้าวเที่ยงเพราะผมอยากจะแนะนำธุรกิจของผมให้กับเขา And here I am today at แล้ว Synergy. ผมก็อยู่ตรงนี้ So the first half of lunch, I talked about my company. ครึ่งแรกของอาหารเที่ยงที่รับประทานกันเนี่ยผมพูดถึงธุรกิจของผม The second half of lunch, he talked to me about Synergy. ส่วนครึ่งหลังของการรับประทานมื้อเที่ยงเนี่ยเขาพูดถึงธุรกิจของเขา Now I want to back up just a little bit แต่ผมอยากจะย้อนกลับมาอีกนิดนึง because prior to that, the year earlier, I had invested in a network marketing company. แต่ก่อนที่ผมจะได้เจอคุณแดนเนี่ยผมเคยลงทุนลงไปในธุรกิจเครือข่ายมาก่อน My first experience with a network marketing company. ประสบการณ์ครั้งแรกกับธุรกิจเครือข่ายของผม And it was the worst experience I ever had in my